Please. Rex. Paul. Lux. Nelly. Fino un ombre, Gio. Non mi dà moracchi. Olen Marge, Paldiskift. Ma olen kokk. Koolikokk. Kas on midagi, mida te nüüd saate endale lubada? Ma arvan, et nüüd ma võin lubada ühe pileti ja minna Anne Veski kontsertile. Mitte mingil juhul. Palun, kas te kirjutaksite valge paperi peale oma võidusumma? Vabandust, mitme nulli, kas te kirjutatakse? Te olete ju ehe naide sellest, et nii suure summa võib võita ka lihtne inimene. Helge Marge, kas te olete kellegagi rääkinud või arutanud, mida selle võidurahaga teha? Margekene, inimesed on vaevaks võtnud sind puu paljaks teha. Sinu ema pärast peetakse mind miljonäriks. Arvine, võimla kaudu saame tagant uksest välja, nii et keegi meid ei näe. Mida sa selle rahaga tegid? Panin lugu taha. Ja kelle käes võti on? Ma tahan teada anda, mis ma teen oma võidetud rahaga. 10 miljoni euroga. Õnne, mis on sinu see.